Nuevamente van haciendo pesca. Después de un recorrido hasta Pesacalco. Ya estaba aburrido yo. Me emociono nomás con ver que saquen. No como otros que nomás los dejan la vida aquí. Andamos lo mejor de lo mejor, señores, en la tada y haciendo pesca. Le estoy escuchando. Señuelo NOEBY. Aquí viene. Enrédele lento usted. Que lento. Okay. Voy a sacar primero este y luego aquí. Que no se enreden. Ya lo tengo que hacer. Pero ya está cansado. Ahora es como acá, que ya están los chiles de ahí.